Шӑмӑршӑ районӗнче соя тирпейлеме пуҫланӑ. Пирӗн республикӑра ҫак культурӑпа хальлӗхе сахал хуҫалӑх ӗҫлет. Чӗмпӗр облаҫӗнче вара ку ӳсен-тӑранпа никама та тӗлӗнтереймӗн. Ҫавӑнпа та юнашар регионти усламҫӑсем Виҫпӳрт Шӑмӑршӑра тӗпленсе ҫӗнӗ предприяти йӗркеленӗ. Вӗсем унти ҫӗрсене тара илсе темиҫе тӗрлӗ соя акса ҫитӗнтернӗ. Вероника Павлова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. 24 ҫулти Артем Саблин ял хуҫалӑхӗпе шкултах кӑсӑкланма тытӑннӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнче иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшӗн хӑйӗн предприяти пур, ӑна хастар пулӑшнӑ. Шкул пӗтерсен каччӑ ял хуҫалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом иличченех агрономра тӑрӑшма пуҫланӑ. 2018 ҫултанпа Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Победа хуҫалӑхра ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫак предприятие те пиччӗшӗ йӗркеленӗ. Ӗлӗк Виҫпӳрт Шӑмӑршӑра колхоз пулнӑ. Вӑл аркансан уй-хирсене хыт-хура ярса илнӗ. Вите хуралтисем те юхӑннӑ. Юнашар регионти усламҫӑсене ҫакӑ хӑратман. Чӑваш Енре хресченсем валли тӗрлӗ субсиди пурри те хавхалантарнӑ чӗмпӗрсене. Пӗлтӗр ҫеҫ 35 миллион тенкӗлӗх техника туяннӑ. Тӑкаксен 40 процентне патшалӑх саплаштарнӑ. Хуҫалӑхра сойӑпа ытларах ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Ҫакӑ чылайӑшӗшӗн тӗлӗнтермӗш пулнӑ, мӗншӗн тесен ку ӳсен-тӑрана Чӑваш Енре сайра туса илеҫҫӗ. Пирӗн енче пӗр пилӗк-ултӑ ҫул каялла хӗвел ҫаврӑнӑшӗ тоже ӳстерместчӗҫ, халь нумайӑшӗ ӳстере пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа просто мӗнле каламалла, пӗлмест вӑл, наверное, и хӑнӑхса ҫитеймен-ха пока, хӑнӑхса ҫитсен шутлап тоже ӳстерекенсем нумай пулаҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать, пӗр гектартан ҫирӗме яхӑн центнер соя илеҫҫӗ. Уйрӑмах Припять сорта кӑмӑллаҫҫӗ кунта. Ӑна Беларуҫрен кӳрсе килнӗ. Чикӗ леш енче хастар ҫитӗнтереҫҫӗ ку культурӑна. Мӗншӗн Чӑваш Енре те унпа ӗҫлес мар тенӗ хуҫалӑхра. Республикӑра майсем аван, ҫанталӑкӗ те тивӗҫтерет. Сойӑна пиҫме сахалтан та тӑватӑ уйӑх кирлӗ. Пурӗ тӑватҫӑраллӑ гектар лаптӑк ҫинче тӑватӑ сорт ҫитӗнтереҫҫӗ кунта. Тухӑҫа Чӗмпӗр облаҫӗнчи выльӑх-чӗрлӗх апачӗ хатӗрлекен предприятие ӑсатаҫҫӗ. Соя белокпа питӗ пуян. Хуҫалӑхра Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансем вӑй хураҫҫӗ. Ҫапах та специалистсем ҫителӗксӗр. Ӗҫ вырӑнӗ пур, ӗҫлекенни кӑна сахалтарах. Ҫитмест-и? Ҫитмест. Ӗҫлекенсем, мӗнле каламалла, ӗҫлекенсемпе пӑртак йывӑрлӑхсем пур та, ну, тупса пыратпӑр ӗнтӗ, килеҫ, укҫине тӳлетпӗр. Ҫавӑнпа юнашар регионтан ҫынсене ӗҫлеме чӗнеҫҫӗ. Тепӗр тесен аякри специалистсем ӗҫе яваплӑрах туса пыраҫҫӗ, тет хуҫалӑх директорӗ. Предприятин тӗллевӗсем пысӑк. Сойӑсӑр пуҫне кунта хӗвелҫаврӑнӑш, куккурус тата тӗш тырӑ йышши культурӑсене ҫитӗнтереҫҫӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи лаптӑксене ҫеҫ мар, ытти районти пушӑ выртакан ҫӗрсене те пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.